Cela fait presque 10 ans que la fille de David Hallyday et Estelle Lefebure filent le parfait amour avec Cameron Ahmed, et à en croire les clichés de leur mariage, les deux tourtereaux semblent s'aimer comme au premier jour. Si est-il sous le beau soleil du Luberon, dans le petit village de Lacoste, qu'Ilona Smet s'est unie le 16 avril dernier à celui dont elle partage la vie depuis 2013. Un mariage plein de tendresse et de simplicité vêtu d'une robe rehaussée de dentelle qui dessinait joliment son baby bump, Ilona Smet apparaissait radieuse au bras de son bien-aimé. Un mariage en toute simplicité, loin de la folie des grandeurs du show business, entouré de leur famille et amis, ce qui explique qu'aucune photo n'ait été dévoilée avant ce 27 mai. Presque 10 ans d'amour et chaque jour je t'aime encore plus, a écrit Ilona Smet sous la galerie photo qu'elle a publiée sur son compte Instagram, si impatiente de passer le reste de ma vie avec toi, a-t-elle ajouté, en anglais. Le clan Smet au complet présente aux premières loges de la cérémonie, la grand-mère d'Ilona Smet, Sylvie Vartan, a confié son émotion à nos confrères de gala, je suis tellement heureuse pour elle. Ilona est une jeune femme très sensible. Elle est avec ce jeune homme depuis l'école. Ça n'existe plus de nos jours une belle histoire comme ça. Tout le reste de la famille était également présent, à l'exception de Laetitia Hallyday, en toute logique, compte tenu de ses démêlés avec David Hallyday et Laura Smet. Une belle fête que ce mariage d'amour, qui bientôt accueillera en son sein un premier enfant. On est déjà impatient de découvrir son joli minois.